ارزوگون و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت. صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳои рӯз. روغون ساختمانی عصر مرحله نوی پیشرفت در نیروگاه برق آبی روغون کارهای ساختمانی با سرعت بلند ادامه دارند. هزاران متخصصان و مهندس برای بنیاد این انشاءات مهم استراتژی زحمت میکشند. نصب تجهیزات موثر و ادامه کارهای اساسی ساختمان از پیشرفت استوار لایحه شهادت میدهد. در سراسر تاجیکستان کارهای سازندگی و بنیادکاری با سرعت بلند ادامه دارند. بنیاد راهها، پلها، مؤسسه‌های تعلیمی، تندرستی و دیگر انشاءات مهم اجتماعی از رشد استوار و آبادانی وطن بشارت می‌دهند. سازندگی عامل پیشرفت کشور. مهنت دهقان برکت روزگار مردم. رشد کشاورزی نه تنها سرچشمه ریسک و روزی بلکه اساس امنیت عضوقواری، آبادی دهات و رشد استواری مملکت می باشد. سهم زمینداران در تامین امنیت غذایی کشور. با نگهداری طبیعت، استفاده عاقلانه ذخیره‌های طبیعی و تازه و آزاده نگه داشتن محیط اطراف، ما برای نسل‌های آینده زندگی سالم و سبز را تامین می‌نماییم. حفظ محیط زیست مسئولیت هر یکی ماست. شرح این و دیگر خبرها در نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی اخبار. نیروگاه برقی آبی روغون یکی از بزرگترین دستاوردهای دوران صاحب استقلالی تاجیکستان به شمار رفته. بنیاد آن در راه تحکیم استقلال کامل انرژتیکی کشور، رشد استوار اقتصادی ملی و تامین آینده درخشان تاجیکستان نقش مهم دارد. امروز در این کاخ نور کارهای ساختمانی با مرام ادامه داشته، مهندسان و متخصصان با حس بلند مسئولیت و وطندوستی به طور شبانه روزی فعالیت می‌نمایند. نیروگاه برق آبی روغون امروز رمز اقتدار مهندسی و تکنیکی تاجیکستان و یک از مهمترین انشاءات استراتژی به حساب می رود. بنیاد این نیروگاه نه تنها تطبیق یک طرح بزرگ هیدروانرژتیکی بلکه قدمی استوار در راه تحکیم استقلال انرژتیکی کشور، تأمین رشد استوار اقتصادی و بهتر گردیدن سطح زندگی اهالی می باشد. با دستگیری پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و مهنت صادقانه هزاران مهندسان و ساختمانچیان، امروز کارهای ساختمانی در همه قطعه‌های اساسی انشاءات با سرعت بلند ادامه دارد. کار عین حال در سربند اساسی با مرام و طور شبانه روزی ادامه دارد. ما جوانان صاحب استقلال وطن شکرانه از آن میکنیم که در چنین انشاءات عصر کار کرده ایستاده‌ایم. کوشش میکنیم که در مهلت‌های معین شده کار را با صفت بلند به انجام رسانیم. منطقه یادروی سربند یک از مهمترین قسمت‌های انشاءاتی نیروگاه برق آبی روغون به حساب می‌رود. محض یادروی سربند وظیفه پیشگیری اخراج آب و تأمین استواری سربند را اجرا می‌کند. در این قطعه کارهای انتقال، پهن‌کنی و ازیچ‌کنی مواد مخصوص با استفاده از تکنیک‌های پراقتدار و تجهیزات موثر ادامه دارد. هر یک قبط مواد طبق طلبات لایحه‌ای و زیر نظارت دائمی متخصصان صاحب جایگیر کرده شده. صفت کارها توسط آزمایش‌های مهندسی و لابراتوری سنجیده می‌شود. در اینجا متخصصان برای تامین استواری و به خطر انشاءات شبانه روزی فعالیت می‌کنند. در بالای سربند در زون یادرو قرار داریم. در اینجا هر یک مواد آورده شده قبط به قبط خوابانیده از آنها گرفتن نمونه زیچی معین کرده می شود، بعد به قبط دیگر اجازه داده می شود. حالا باشد کارها در یک جوش و خروش
рафтаи сода аст. ҳоло бошад мо дар сатҳи 1142.80 метр қарор дорем. ҳадафи мо дар соли 2026 бардоштани ядро то сатҳи 1155 метр мебошад. дар дарвозаҳои нақби сохтмонӣ қабати чорум низ корҳои васеъ муҳандисии сохтмонӣ идома доранд. бо истифода аз таҷҳизоти муосир ва риояи қатъии меъёрҳои бехатарӣ корҳо дар ду баст ба таври мунтазам пеш бурда мешаванд. ба иттилои масъулон, иҷрои босифати ин корҳо барои фаъолияти устувори низоми гидроэнергетикии нерӯгоҳ аҳамияти калон дорад. дар инҷо яке аз иншоотҳои асосии тарафи рости нерӯгоҳи барқи оби Роғун нақби сохтмонӣ номери 4 мебошад ки вазифаи асосии он муҳофизати дигар иншоотҳо, паст кардани ҷараёни об ва муҳофизати дигар иншоотҳо аз қувваи бузурги об мебошад. дар инҷо корҳои арматурбандӣ, қолаббандӣ, бетонрезӣ, инчунин корҳои муҳофизати ёнаҳои кӯҳӣ мебошад. ҳамзамон дар ин минтақа бунёди чоҳи мавҷшикан бо маром ҷараён дорад ки яке аз иншооти муҳими гидротехникӣ буда барои танзими ҳаракати ҷараёни об ва коҳиш додани таъсири нерӯи он пешбинӣ шудааст. яке аз манбаъҳои асосии таъмини сохтмон бо маводи зарурӣ қитъаи кони 17 мебошад. дар ин мавзеъ корҳои истихроҷ, майдакунӣ, ҷудокунии мавод ва интиқоли он ба қитъаҳои гуногуни сохтмон ба роҳ монда шудааст. барои иҷрои ин раванд техникаҳои калонҳаҷм аз ҷумла экскаваторҳо, мошинҳои боркаш ва дигар механизмҳои махсус истифода мешаванд. ташкили босамари фаъолияти ин қитъа имкон медиҳад ки сохтмон бо масолиҳи зарурӣ пайваста таъмин гардида иҷрои корҳо бидуни таваққуф идома ёбад. аз он ифтихор мекунам ки дар ин иншооти бузурги аср саҳми худро гузошта истодаам. дар кони 17 маҳсулотҳои 020, 050, 0200ро истеҳсол карда ва онро ба ядрои сарбанд равона мекунем. дар ин ҷо маҳсулотҳое ки мо истеҳсол мекунем аз санҷиши лабораторӣ гузаронида мешавад ва онро ба ядрои сарбанд равона мекунем. мо кӯшиш мекунем ки корҳоро дар муҳлати муайяншуда бо сифати баланд ба анҷом расонем. обқабулкунакҳои доимӣ аз ҷумлаи муҳимтарин иншооти гидротехникии нерӯгоҳ маҳсуб меёбанд. пас аз ба истифода дода шудани нерӯгоҳ маҳз тавассути ин иншоот об ба низоми гидроагрегатҳо равона карда мешавад. айни замон дар ин қитъа корҳои бетонӣ, арматургузорӣ, васлу насби конструксияҳои муҳандисӣ ва омодасозии қисмҳои асосии иншоот бо суръат пеш меравад. иҷрои босифати ин корҳо барои фаъолияти дарозмуддат ва боэътимоди нерӯгоҳ аҳамияти калон дорад. раванди корҳои сохтмонӣ дар ҳамаи қитъаҳои асосии нерӯгоҳи барқи оби Роғун аз он шаҳодат медиҳад ки татбиқи ин тарҳи муҳими миллӣ бо риояи талаботи муҳандисиву техникӣ ва тибқи ҷадвали пешбинишуда ҷараён дорад. баъди пурра мавриди истифода қарор гирифтани нерӯгоҳ, Тоҷикистон имконияти боз ҳам бештар барои таъмини пурраи талаботи дохилӣ ба нерӯи барқ, рушди истеҳсолот, густариши содироти нерӯи барқ ва таҳкими истиқлоли энергетикиро пайдо хоҳад кард. бунёди Роғун самараи заҳмати шабонарӯзии ҳазорон нафар сохтмончиён ва муҳандисон буда ҳамчун яке аз бузургтарин дастовардҳои даврони соҳибистиқлолӣ дар таърихи рушди давлатдории навини Тоҷикистон ҷойгоҳи арзанда хоҳад дошт. дар доираи истиқбол аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ сокинони маҳаллаи ба номи Мирзо Турсунзодаи шаҳри Кӯлоб бо ҳисси баланди ватандорию масъулиятшиносӣ дар баробари дигар корҳои ободонӣ ба мунфарш кардани роҳҳои маҳалла оғоз карданд. гузориш дар ин хусус. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб ва саҳми арзандаи сокинону соҳибкорони маҳаллӣ роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта дар шаҳру деҳоти Кӯлоб аз навсозӣ ва мунфарш гардида истоданд. барои боз ҳам беҳтар гардидани шароити зиндагии аҳолӣ ва рушди инфрасохтори шаҳр тадбирҳои муассир амалӣ шуда истоданд. дар ин замина сокинону соҳибкорони ватандӯсти маҳаллаи Мирзо Турсунзодаи шаҳр ба мунфарш намудани роҳҳои дохилии маҳалла оғоз намуданд. ба андешаи сокинон мунфарш гардидани роҳҳо на танҳо рафту омади нақлиёту пиёдагардонро осон мегардонад, балки барои беҳтар шудани сатҳи хизматрасонӣ, баланд бардоштани фарҳанги шаҳрдорӣ ва фароҳам овардани муҳити мусоиди зиндагӣ низ мусоидат хоҳад кард. онҳо мақсад доранд ки минбаъд низ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда корҳои ободониро идома дода дар бунёду азнавсозии дигар иншооти иҷтимоӣ ва инфрасохторӣ саҳми арзандаи худро гузоранд.
قابل قید است که ساکنان محله میرزا ترسونزاده با جانبداری از سیاست سازنده حکومت جمهوری تاجیکستان در کارهای آبادانی و سازندگی فعالانه اشتراک نموده با مهنت صادقانه و حسی بلند وطن دوستی برای باز هم آباد و زیبا گردیدن شهر کلاب سهم می‌گذارند. طبق نقشه چهاربینی‌ها بخشیده به جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر کلاب بنیاد و نوسازی ده‌ها انشاءات تعیناتی گوناگون از جمله راه‌ها، مؤسسه‌های اجتماعی، انشاءات ورزشی و فرهنگی و دیگر انفراستراکچور مهم شهر ادامه داشته اکثر آنها در مهلت‌های معین شده مورد بهره برداری قرار داده می‌شوند. چنین تدبیرهای سازندگی بازگوی حس بلندی وطن دوستی، مسئولیت شناسی و همکاری سودمند ساکنان با مقامات اجرایی بوده برای آباد و زیبا گردیدن شهر، بهتر شدن شرایط زندگی مردم و استقبال ارزنده جشن بزرگ ملی 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان نقش مهم و مؤثر می‌گذارند. رحمت علی نظری، ایرج قربان علی، شهر کلاب، اخبار. бо ҳадафи таъмини зиндагии шоиста рушди инфраструктур ва сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи дӯстӣ корҳои ободониву созандагӣ бо суръати баланд идома доранд. дар доираи ин тадбирҳо бо саҳми соҳибкорони ватандӯст ва сокинони маҳаллӣ як қатор иншооти муҳими иҷтимоӣ ва инфраструктурӣ мавриди бунёду навсозӣ қарор гирифта барои беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолӣ заминаи мусоим фароҳам оварда мешавад. шарҳи бештар дар таҳияи Маҳмараҷаб Абдуллозода. дар ҷамоати деҳоти анористони ноҳияи дӯстӣ бо ташаббуси соҳибкорон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ инчунин бо саҳми фаъоли сокинони маҳаллӣ зиёда аз 2 километр роҳи ҳудуди деҳаи Мирзо Турсунзода бо риояи пурраи талаботи меъёрҳои сохтмонӣ ва бо сифати баланд мунфаш карда шуд. ин иқдоми созандагӣ ба беҳтар гардидани ҳолати инфраструктуриро, таъмини ҳаракати бемайлони воситаҳои нақлиёт ва фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ барои аҳолӣ мусоидат намуда, таҷассумгари ҳамбастагӣ, масъулияти баланди иҷтимоӣ ва эҳсоси ватандӯстии соҳибкорони маҳаллӣ арзёбӣ мегардад. соли гузашта мо дар масофаи 3 км 300 метр асфалтпӯш карда гирифтем. имсол тазмин гирифтем зиёда аз 2 км асфалтпӯш намоем ва ҳамаи роҳҳои асосии деҳаро бо якдигар пайваст намоем. имрӯз вақти он расидааст ки дар ободии ватанам ҳама касе якҷоя сангузорӣ намоем. зимни боздид масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон аз рафти корҳои анҷомёфта ва саҳми арзишманди соҳибкорон дар татбиқи ҳадафҳои ободониву созандагӣ баҳои баланд дода шуд. таъкид гардид ки чунин ташаббусҳои ватандӯстона дар ҳамкории зич бо мақомоти давлатӣ барои рушди инфраструктур, ободии маҳал ва сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақши муҳим доранд ва намунаи ибрат барои дигар соҳибкорону сокинони кишвар ба ҳисоб мераванд. мо аз иқдомҳои пешгирифтаи ҷаноби олӣ ки барои ободии деҳоти имрӯза доим дар ҳамаи баромадҳояш зикр карда истодааст, рӯбаланд гардида истодаем. мо собиқадорони меҳнат аз он мефахрем ки чунин роҳбари оқилу донову сазовор дорем. ҳамзамон дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 сохтмони бинои иловагии сеошиёна бо иқтидори қабули 900 хонанда дар Дубас идома дорад. иншооти мазкур дар доираи ҳамкориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо Бонки Осиёи рушд бунёд гардида бо тамоми шароити мусоиди таълимӣ таъмин хоҳад шуд. айни замон ҷараёни корҳои сохтмонӣ бо маром идома дошта, ин муассиса метавонад ки дар Дубас то 900 нафар хонандаро ба таҳсил фаро гирад. мо нақша дорем ки корҳои сохтмониро дар муҳлати пешбинишуда ба анҷом расонида иншоотро ба истифода диҳем. дар баробари ин сохтмони шӯъбаи бемориҳои сироятии беморхонаи марказии ноҳияи дӯстӣ низ бо суръат идома дошта, айни замон дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. бо мавриди истифода қарор гирифтани ин муассисаи тиббӣ имкониятҳои хизматрасонии соҳаи тандурустӣ дар ноҳия боз ҳам беҳтар гардида барои ташхису табобати бемориҳои сироятӣ шароити мусоид фароҳам хоҳад шуд. Маҳмараҷаб Абдуллозода, Зуҳруддин Маҳмудзода, ноҳияи дӯстӣ, ахбор. идомаи ахбор. дар Тоҷикистон сатҳи содиршавии ҷиноят дар 6 моҳи соли 2026 10% паст гардидааст. дар ин хусус прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон зимни натиҷагирӣ аз фаъолияти нимсола ба хабарнигорон иттилоъ дод.
иброз гардид ки тамоюли паст гардидани сатҳи коҳиши ҷиноятҳо дар ҷумҳурӣ фаъолияти самараноки мақомоти прокуратураи генералӣ дар якҷоягӣ бо дигар сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ ва тартиботи ҷумҳурӣ мебошад. ин аст ки дар 6 моҳи соли 2026 дар ҷумҳурӣ 11731 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2025 1358 ҷиноят кам мебошад. таъкид гардид ки дар ин давра пеш аз ҳама ҷиноятҳои вазнин, ҷиноятҳое ки аз ҷониби шахсони қаблан судшуда содир шуданд ба монанди роҳзанӣ, дуздӣ, ғоратгарӣ, тамаҷҷӯӣ, авбошӣ, таҷовуз ба номус, савдои одамон, ҷиноятҳои экстремистию террористӣ коҳиш ёфтанд. дар нимсолаи якуми соли 2026 аз ҷумла 576 ҷинояти дорои хусусияти экстремистию террористӣ содир шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2025 109 то кам аст. иброз шуд ки новобаста ба коҳиш ёфтани баъзе ҷиноятҳо мутаассифона дар ин давра бархе аз ҷиноятҳои вазнин тамоюли болоравӣ доранд. тавре иттилоъ дода шуд дар ин давра дар ҷумҳурӣ ҷиноятҳои марбут ба куштор 41 торо ташкил дода 13 то зиёд шудааст ва тамоми ҳолатҳо кушода шудааст. дар доираи нақшаи чорабиниҳои муштараки шӯъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе ва прокуратураи шаҳри Душанбе машварати омӯзишиву фармондадиҳӣ оид ба риояи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират, шуғли аҳолӣ, ҳифзи меҳнат ва пешгирии ҳодисаҳои нохушти истеҳсолӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. солҳои охир шаҳри Душанбе ба яке аз марказҳои бузурги созандагию бунёдкорӣ дар кишвар табдил ёфтааст. бо роҳбарӣ ва ташаббусҳои раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахт даҳҳо биноҳои баландошунаи истиқоматӣ, марказҳои хизматрасонӣ, муассисаҳои иҷтимоӣ ва иншооти муҳими инфрасохторӣ бунёд гардида, симои шаҳр рӯз аз рӯз зеботар ва замонавӣ мегардад. ин раванд на танҳо ба ободонии пойтахт ва беҳтар гардидани шароити зисти сокинон мусоидат мекунад, балки барои таъсиси ҷойҳои навикорӣ ва рушди иқтисоди шаҳр низ заминаи мусоид фароҳам овардааст. бо афзоиши ҳаҷми корҳои сохтмонӣ, масъалаи риояи талаботи қонунгузории меҳнат ва таъмини бехатарии кормандон аҳамияти бештар пайдо мекунад. маҳз бо ҳамин мақсад дар доираи нақшаи чорабиниҳои муштараки шӯъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ дар шаҳри Душанбе ва прокуратураи шаҳри Душанбе дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сарманзил, машварати омӯзишиву фаҳмондадиҳӣ оид ба риояи қонунгузории меҳнат, ҳифзи меҳнат ва пешгирии ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ баргузор гардид. дар кори машварат роҳбарияти шӯъбаи хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, намояндагони прокуратураи шаҳри Душанбе, кумитаи меъморӣ ва сохтумон, раёсати назорати сохтумон ва зиёда аз 200 нафар кормандони ширкат иштирок намуданд. зикр гардид ки рушди босуръати соҳаи сохтумон, масъулияти корфармоён ҷиҳати таъмини бехатарии меҳнат низ бештар мегардад. аз ин рӯ мақомоти назоратӣ ҷиҳати риояи талаботи қонунгузорӣ, пешгирии шуғли ғайрирасмӣ, бастани шартномаҳои меҳнатӣ, таъмини шароити бехатари кор ва истифодаи воситаҳои муҳофизатии инфиродӣ тадбирҳои назоратиро пурзур намудаанд. дар ҷараёни семинар таъкид гардид ки қисми зиёди ҳодисаҳои нохуши истеҳсолӣ маҳз дар натиҷаи риоя нагардидани қоидаҳои техникаи бехатарӣ ва суст будани назорати дохилии корхонаҳо ба амал меоянд. аз ин рӯ корфармоён вазифа доранд кормандонро бо либосу пойафзоли махсус, воситаҳои муҳофизатӣ таъмин намуда, омӯзиш ва дастурдиҳии мунтазамро ба роҳ монанд. иштирокчиёни семинар ҳамчунин масъалаҳои муҳими пешгирии шуғли ғайрирасмӣ, ҳифзи ҳуқуқҳои меҳнатии кормандон, гузаронидани аттестатсияи ҷойҳои корӣ, муоинаи ҳатмии тиббӣ ва риояи талаботи кодекси меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистонро мавриди баррасӣ қарор доданд. дар идома роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сарманзил доир ба имкониятҳои фароҳамшуда барои соҳибкорон дар шаҳри Душанбе ибрози назар намуда, афзуд ки ҳоло тамоми шароит
дар ин замина муҳайё гардидааст ва мо соҳибкорон талош менамоем ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдор ва риояи ҳатмии нишондоди санадҳои меъёрӣ ва ҳуқуқӣ барои рушди бештари соҳа саҳми арзандаи худро гузорем. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ибтикори Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муъминобод намоиши ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ гардид. Шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар доираи истиқбол аз ҷашни фархундаи миллат 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо ибтикори Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Муъминобод намоиши ҳунарҳои миллии мардумӣ ташкилу роҳандозӣ карда шуд. Ин тадбир дар мавзеи сайёҳии хушбоду ҳавои Чилдухтарон сурат гирифта, дар он роҳбарияти кумита, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ҳунармандони ҷамъияти шаҳраку деҳоти дурдасти ноҳия иштирок намуданд. Фазои чорабиниро ташкили гӯшаҳои ҳунари дастӣ чирадастон басо ҷолибу диданӣ намуд. мақсад аз баргузории ин чорабинӣ дар он аст ки дар ниҳоди фарзандон парваридани хештаншиносӣ ва эҳё намудани ҳамин ҳунарҳои мардумии ҷумҳурии азизамон мебошад ва хушбахтона имрӯз занону бонувон бо як фазои сулҳу ободӣ бо як чеҳраи кушод имрӯз тавонистанд ки ҳамон ҳунарҳои худро аз қабили чакандӯзӣ, зардӯзӣ, гулдӯзӣ, тоқидӯзӣ ва ҳунари волои худро бо тамоми санъаташ намоиш доданд. дар зарфи 35 соли соҳибистиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати эҳё ва инкишофи ҳунарҳои миллӣ ва муосир, таҳкими мероси фарҳанги миллӣ ва анъанаҳои таърихии ҳунаромӯзии халқ, ҷалб ва ҳавасмандгардонии ҳамаҷонибаи аҳолӣ, ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ, дастгирии фаъолияти ҳунармандӣ ҳамчун воситаи васеъ намудани шуғли пурмаҳсул пайваста иқдому tashabbusҳои наҷиб роҳандозӣ мегардад. дар ин росто дар ноҳияи Муъминобод чун дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ба эҳё ва рушди ҳунарҳои миллӣ таваҷҷӯҳи хоса равона карда мешавад. ин аст ки занону бонувони ноҳия бо ҳунару маҳорати хеш дар сатҳи ҷумҳурӣ ва берун аз он шинохта шуданд. аз он ифтихор мекунем ки тоҷик зан, аз он ифтихор мекунем ки истиқлолияти комил дорем, аз он ифтихор мекунем ки ваҳдати комил дорем, аз он мефахрем дар ҷаҳон ки мо пешвои муаззами миллат дорем, муҳтарам эмомалии раҳмон ки ҳама вақт мо занонро дастгирӣ менамояд ва дар ҳар як паёмаш нисбати мо занон бо ифтихори баланд аз минбари баланд сухан мегӯяд ва мо занон рӯҳи илҳоми тоза гирифта ҳар сол аз соли гузашта дида корҳои ҳунар ва илму адаб ва таълиму тарбияро боз ҳам хубтар ба роҳ мемонем. масъулони Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ аз маркази дастгирии бо унвони ҳунарманди чирадаст дар маркази ноҳияи Муъминобод боздид намуданд. ин марказ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо занон ва оила инчунин дастрасӣ ба грантҳои президентӣ фаъолияти хешро беҳтар намуда, дар он курсҳои омӯзишии дузандагӣ ба роҳ монда шудааст ки занону духтарон ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. дар ин марказ занону духтарон ба духти либосҳои мактабӣ ва либосҳои миллӣ машғул мебошанд. инчунин як кургоҳи қаннодӣ фаъол гардида намудҳои гуногуни шириниҳо ва кулчақандҳоро вобаста ба талаботи шаҳрвандон омода мекунад. сипас вохӯрии ҳайати меҳмонон бо фаъолзанон ва сокинони ноҳия баргузор гардид ки дар ин асно роҳбарияти Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, таълиму тарбияи кӯдак, пешгирии бегонапарастӣ дар байни занону духтарон ва пешгирӣ аз фошхӯрии оилаҳои ҷавон изҳори назар намуд. баромадкунандагон ҳамзамон оид ба пешниҳод ва қабули 10-солаи таҳкими сулҳ ба хотири наслҳои оянда солҳои 2027-2036 ки яке аз tashabbusҳои муҳими байналмилалии ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад ёдрас шуданд. дар анҷоми вохӯрӣ як қатор ҳунармандон ва фаъолзанони ноҳияи Муъминобод ҷиҳати саҳм гузоштан дар таҳкими сулҳу субот, татбиқи сиёсати гендерӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ, тарбияи насли наврас ва ҷонибдорӣ аз сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумат, сипоснома ва тӯҳфаҳои Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон супорида шуд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Муъминобод, Ахбор. мошинҳои боркаши калонҳаҷм ки барои интиқоли молу маҳсулот истифода мешаванд бояд бо таҷҳизоти махсуси ёрирасони сусткунандаи суръати ҳаракат таъмин бошанд. аммо таҳлилу санҷишҳои солҳои охир нишон медиҳад ки аксари садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки мошинҳои боркаши суръат мегирад ки онҳо бо таҷҳизоти махсуси ёрирасони сусткунандаи суръат таъмин нестанд. гузориши хабарнигорони мо.
حفظ جان انسان و تامین بخطری حرکت در راه از مهمترین سمت‌های فعالیت مقامات بازرسی دولتی اتومبیلی کشور حساب می‌یابد. با وجود تدبیرهای همیشگی، وقت‌های آخر تحلیل وضع صدمه‌های راه و نقلیاتی نشان می‌دهد که حادثه‌های مربوط به واسطه‌های نقلیاتی بارکش و گران‌وزن در راه‌های اتومبیلگرد قلمرو کشور تمایل افزایش دارند. چنین صدمه‌ها با عاقبت‌های وزین انجام یافته باعث تلفات جانی و آسیب رسیدن به مال و اموال شهروندان می‌گردد. تحلیل و مشاهده‌های متخصصان ساحه نشان می‌دهند که بیشتر چنین حادثه‌ها با اشتراک واسطه‌های نقلیاتی بارکش تمغه‌های شکمن، دولان و دیگر واسطه‌های نقلیاتی گران‌وزن به قید گرفته می‌شوند. سبب اساسی این گونه صدمه‌ها پیش از همه از کار برآمدن نظام بازداری و یا با تجهیزات معاصر یاری رسانی سست کننده سرعت تامین نبودن واسطه‌های نقلیات میباشد. کارشناسان ساحه تاکید می‌نمایند که اکثر واسطه‌های نقلیاتی بارکش که با قطعه انتقال مکانیکی فعالیت می‌کنند و دستگاه مخصوص علاوگی بازداری به اصطلاح ریتاردر مجهز نیستند. محض نصب نگردیدن چنین قسمت مهم تکنیکی در واسطه‌های نقلیاتی بارکش هنگام حرکت در نشیبی‌های طولانی یا لحظه‌های بازداری فوری می‌تواند باعث از دست رفتن اداره‌کنی و سر زدن صدمه‌های نقلیاتی گردد. تجهیزات بازدارنده علاوگی ریتاردر از تکنولوژی‌های معاصر است که برای تأمین بخطری حرکت واسطه‌های نقلیاتی بارکش و بازداری فوری آن نگرانیده شده در همه گونه شرایط برای بازداری فوری و کاهش دادن سرعت حرکت پیش بینی گردیده است. این دستگاه در نظام بازداری واسطه‌های نقلیاتی گران‌وزن نصب گردیده توسط کار قطعی انتقال سرعت حرکت واسطه نقلیات را تدریجاً کاهش می‌دهد. در نتیجه فشار اساسی به نظام بازداری کم شده احتمال از کار برآمدن آن مخصوصاً هنگام حرکت در راه‌های کوهی و نشیبی‌های طولانی به مراتب کاهش می‌یابد. با مقصد پیشگیری نمودن حادثه‌های راه نقلیاتی این نوبت کارمندان ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان با رانندگان واسطه‌های نقلیاتی بارکش چنین یک چاره‌بینی مقصدناک سنجشی و فهماندهی را راه اندازی نمودند. رفت کارهای سنجشی و فهماندهی نشان داد که هنوز هم نه همه رانندگان واسطه‌های نقلیاتی بارکش از کاربرد چنین تجهیزات تکنیکی معاصر در برابر نصب و استفاده نکردن این چنین معلومات کافی ندارند. در جریان این چاره‌بینی با رانندگان و صاحبان واسطه‌های نقلیاتی بارکش کارهای فهماندهی برگزار گردیده به آنها اهمیت نگهداری تکنیکی نقلیات پیش از همه حالت نظام بازداری و استفاده تجهیزات معاصر یاری رسانی ریتاردر مفصل شرح داده شد. در روند برگزاری چاره‌بینی تاکید گردید که نصب چنین دستگاه نه تنها طلبات تکنیکی زمان معاصر بلکه یکی از راه‌های مؤثر پیشگیری صدمه‌های نقلیاتی با اشتراک رانندگان واسطه‌های نقلیاتی بارکش و گران‌وزن میباشد. ریاست بازرسی دولتی اتومبیلی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان از همه صاحبان شرکت‌های نقلیاتی و رانندگان واسطه‌های نقلیاتی بارکش دعوت می‌نماید که به مسئله تامین بخطری حرکت در راه مناسبت جدی ظاهر نموده نصب و استفاده سری وقتی تجهیزات بازدارنده ریتاردر را که در نشیبی‌های طولانی هنگام حرکت بازداری فوری و بخطری واسطه نقلیات بارکش را پرره تامین می‌نماید به راه مانند. ادامه اخبار. نوسازی زیرساختارهای انرژتیکی، نصب حسابکنک‌های بیلینگی و آمادگی همه‌جانبه به موسم تیرما و زمستان در شهر استراوشن ادامه دارد. تطبیق این تدبیرها به بلند برداشتن صفت تأمینات برق و استفاده ثمرناک نیروی برق مساعدت خواهد کرد. امروزها در شهر استراوشن کارهای نوسازی و معاصرگردانی شبکه‌های برق با سرعت بلند ادامه داشته تدبیرهای عملی شونده برای استفاده ثمرناک نیروی برق و آمادگی همه‌جانبه به موسم تیرماه و زمستان روانه گردیدند. در عین حال یکی از سمت‌های مهم فعالیت فیلیال شبکه‌های تقسیمات برق شهر نصب و به استفاده دادن حسابکنک‌های معاصر بیلینگی میباشد. این تجهیزات امکانیت می‌دهد که حساب نیروی برق استفاده شده با دقیقی بیشتر به راه مانده شده شفافیت در حساب
баробаркунӣ таъмин гардад. тибқи маълумоти масъулон то имрӯз беш аз 30% корҳои пешбинишуда дар ин самт иҷро гардида, насби чунин ҳисобкунакҳо марҳила ба марҳила дар дигар минтақаҳои шаҳр низ идома хоҳанд ёфт. дар пешбурди ин раванд кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Истаравшан низ саҳми назаррас дошта, бо гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ, назорати риояи талаботи қонунгузорӣ дар соҳаи энергетика ва ҳамоҳангсозии фаъолияти сохторҳои дахлдор барои истифодаи самараноку қонунии нерӯи барқ мусоидат менамоянд. дар баробари ин, омодагӣ ба мавсими тирамоҳу зимистони солҳои 2026-2027 яке аз вазифаҳои аввалиндараҷаи кормандони соҳаи барқ маҳсуб меёбад. бо мақсади таъмини интиқоли боэътимоди нерӯи барқ, чандин адад пояҳои чӯбини фарсудашуда бо пояҳои мустаҳками бетонӣ иваз карда шуданд. ин иқдом на танҳо устувории хатҳои интиқоли барқро таъмин мекунад, балки эҳтимоли сар задани садамаҳои техникиро низ коҳиш медиҳад. ҳамзамон дар як қатор маҳаллаҳои шаҳр ноқилҳои кӯҳнаву фарсуда пурра иваз гардида, хатҳои интиқоли барқ аз нав танзим карда мешаванд. бо мақсади кам намудани сарборӣ ба шабака, чандин хатҳои интиқоли барқ камбор карда шуданд ки ин тадбир барои нигоҳ доштани шиддати мӯътадили барқ ва пешгирии қатъшавии эҳтимолии он аҳамияти калон дорад. дар баробари тадбирҳои давлатии саҳми сокинон ва соҳибкорон низ дар рушди соҳаи энергетика назаррас мебошад. солҳои охир истифодаи манбаъҳои барқароршавандаи энергия, бахусус панелҳои офтобӣ дар шаҳри Истаравшан бештар ба назар мерасад. бо насби чунин таҷҳизот, шаҳрвандон тавонистанд қисми зиёди талаботи худро ба нерӯи барқ таъмин намуда, ҳамзамон сарбории шабакаҳои мавҷударо низ коҳиш диҳанд. бо татбиқи пайвастаи чунин чораҳо, соҳаи барқи Истаравшан тадриҷан ба низоми муосир мутобиқ гардида, имкониятҳои нав барои хизматрасонии босифат ба истифодабарандагон фароҳам меоянд. Фирдавс Умарзода, Орзу Маъруфзода, шаҳри Истаравшан, Ахбор. таъмини мунтазами аҳолӣ ва муассисаҳои иҷтимоивию иқтисодии кишвар бо барқ аз фаъолияти бенуқсони дастгоҳу таҷҳизоти энергетикӣ ва истифодаи дурусти он вобастагӣ дорад. барои омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон дар чанд иншооти энергетикии ноҳияи рӯдакӣ бо ҷои дастгоҳҳои кӯҳна таҷҳизоти нав касб карда мешавад, ки ин тадбир фаъолнокии иншооти амалкунандаро беҳтар мегардонад. гузориши хабарнигорони мо. ҳоло дар яке аз зеристгоҳҳои барқии ноҳияи рӯдакӣ насби трансформатори нави 16 мегаволт ампера ва корҳои дигари навсозӣ идома дорад. ин тадбир дар доираи нақша чорабиниҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2026-2027 амалӣ карда мешавад. барои насби трансформатори нав ва анҷоми корҳои таъмирӣ дар зеристгоҳи барқии мадад, мутахассисон аз филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ҷалб гардида, корҳо дар ин самт идома дорад. трансформатори пуриқтидор бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва саҳми соҳибкорони ватанӣ харидорӣ шудааст, ки ин тадбир ба кам намудани талафот ва таъмини мунтазами нерӯи барқ ба аҳолии 4 деҳоти ноҳияи рӯдакӣ мусоидат хоҳад намуд. ҳама ин бо мақсади дар фасли тирамоҳу замистон бепурборӣ, бемамоният таъмин кардани муштариёни ҷамоати шаҳраки Сомониён, ҷамоати шаҳраки Мирзо Турсунзода, ҷамоати деҳоти Зайнабобод ва Чоргултепаро бо нерӯи барқи хушсифат ва боэътимод таъмин намудаанд ва дар марҳилаи дуюм бошад ин кам кардани талафоти технологӣ аз ҳисоби камбор кардани трансформаторҳо ва зеристгоҳи барқие ки дар ҳолати серборӣ қарор доранд. ҳамасола дар давраи тирамоҳу зимистон талабот ба нерӯи барқ афзоиш меёбад. аз ин рӯ насби трансформатори нав ва навсозии зеристгоҳҳои амалкунанда мушкилоти ҷойдоштаро марҳила ба марҳила бартараф ва сатҳи таъминоти нерӯи барқро ба аҳолӣ беҳтар месозад. ивази дастгоҳҳои кӯҳна ба таҷҳизоти нав, фаъолияти зеристгоҳи барқии 35 ба 10 киловолта ва шабакаҳои тақсимоти барқро беҳтар намуда, сербориро кам ва талафоти техникиро дар иншооти амалкунанда бартараф месозад. дар ноҳияҳои Нуробод ва Рашт дар мавзӯи коррупсия, терроризм ва экстремизм ҳамчун зуҳуроти номатлуби замони муосир семинари илмӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус.
با مقصد تطبیق سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان در سمت مقاومت با کورپسیا، تروریسم و اکستریمیسم، اینچنین بلند برداشتن معرفت حقوقی و حس مسئولیت شهروندان در ناحیه‌های نورآباد و رشت، سمینار آزمایشی تحت عنوان کورپسیا، تروریسم و اکستریمیسم همچون ظهورات نامطلوب زمان معاصر برگزار گردید. در کار سمینار راهبران و کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌ها، نمایندگان مقامات حفظی حقوق، فعالان جامعه و آموزگاران شرکت ورزیده مسئله‌های مبرم مقاومت با کورپسیا، پیشگیری تروریسم و اکستریمیسم، اینچنین ولایت قانون را مورد بررسی قرار دادند. گفته شد که جمهوری تاجیکستان تحت راهبری خردمندانه اساسگذاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در سمت مبارزه با کورپسیا، تروریسم و اکستریمیسم سیاست استوار و پیگیرانه را عملی نموده برای حفظ منفعت‌های ملی، تامین صلح و ثبات، امنیت جامعه و رشد استواری کشور تدبیرهای مؤثر را راه اندازی کرده است. اشتراکچیان ابراز داشتند که کورپسیا یکی از عامل‌های اساسی خلالدار گردیدن رشد اقتصادی و اجتماعی دولت بوده، باعث کاهش یافتن اعتماد جامعه به مقامات دولتی می‌گردد. از این رو مبارزه با این پدیده باید وظیفه مشترک مقامات دولتی، تشکیلات و مؤسسه‌ها و هر یک شهروند کشور باشد. همزمان ذکر گردید که تروریسم و اکستریمیسم از جمله خطرهای جدی جهان معاصر محسوب یافته، آنها به حیات آسایشته مردم، امنیت دولت‌ها و رشد جامعه تهدید واقعی ایجاد می‌نماید. در این زمینه بلند برداشتن معرفت سیاسی و حقوقی جوانان، تربیت آنها در روحیه وطن‌دوستی، خودشناسی ملی، احترام به ارزش‌های ملی و پیشگیری گرویدن آنها به گروه‌های افراطگرا را از وظیفه‌های مهم جامعه به حساب می‌رود. در هفته سمینار عاید به طلبات قانونگذاری جمهوری تاجیکستان در سمت مقاومت با کورپسیا، تروریسم و اکستریمیسم، راه‌های پیشگیری این ظهورات نامطلوب، اینچنین مسئولیت حقوقی شهروندان برای صادر نمودن چنین جنایت‌ها معلومات مفصل پیشنهاد کرده شد. در انجام سمینار میان اشتراکچیان مبادله افکار صورت گرفته، به سوال‌های پیشنهاد شده از جانب متخصصان جواب‌های مشخص داده شدند. کارخانه مشترک سیلکوات تاجیکستان که در منطقه آزاد اقتصادی سوخت فعالیت می‌کند، حجم استحصال محصولات رنگ و لک و رویکش‌های آرایشی را زیاد می‌نماید. امروز محصولات این شرکت نه تنها بازار داخلی را با رنگ‌های اکولوژی تامین می‌کند، بلکه به کشورهای همسایه نیز صادرات می‌گردد. تفصیلات بیشتر در گزارش لالای بحریدین. 18 سال فعالیت در بازار تجارتی با پیشنهاد محصولات رقابت‌پذیر. اینک شرکت سیلکوات در عرفه 18 سالگی فعالیت خود در تاجیکستان علاوةً 18 نامگوی دیگری محصولات خود را پیشنهادی میزبان کرد. شرکت سیلکوات محصولات و مواد ساختمانی مطابق با استاندارد را استحصال می‌نماید. رنگ‌های ساختمانی که سیلکوات استحصال می‌کند با استفاده از کمی آمیخته شیمیایی از آب و محلول‌های طبیعی تولید می‌گردند. این رنگ‌ها جلودار بوده نمی و آب را نمی‌گذرانند. با استواری و صفت آن کفالت داده می شود. محصولات دیگری کارخانه مواد محافظتی بینوکاری دکوراتیوی از سنگ‌های طبیعی و سنگ خورو، مصالح اندوه پردازی دیوارهای درونی و بیرونی انشاءات است. سیلکوات اولین کارخانه می باشد که در جمهوری به استحصال رنگ‌های آرایشی مشغول است و در آن نامگوی بیشتری محصولات برای ساختمان پیش بینی گردیده استحصال می گردد. سلام علیکم. من احمد جیران، نماینده شرکت سیلکوات از ترکیه می باشم. با نظرداشت تجربه 30 ساله در سمت استحصال محصولات ساختمانی، آرایشی و راه‌های مکمل نمودن تجربه همتایان خود به تاجیکستان آمدم. آنها در سمت استحصال رنگ‌ها تجربه غنی دارند. 18 نامگوی نوع محصولات ساختمانی که اکنون پیشنهاد گردید، آنها به آموزانیدن نیاز دارند. من از آن شدم که طلبات به محصولات زیاد و از تجربه های یکدیگر بهره‌ورد می‌گردیم. متخصصان کارخانه نوی رنگ و جلو را آماده می‌کنند که امروزها در ساختمان و آرایش بناهای استقامتی و معموری استفاده گردیده ایستاده است. این رنگ‌ها برای ایجاد محیط گرم و براحت
موافقند. در وقت استحصال محصولات ساختمانی پیش از همه به صفت آن دقت اساسی می‌دهند. با انجام این عمل آنها در بازار داخلی و خارج کشور مزاجانی بیشتر پیدا نمودند، زیرا اعتماد خریدار به صفت محصولات یکی از طلبات اساسی در راه موفق شدن کارخانه به حساب می رود. رهبریت شرکت سیلکوآت تاکید نمود که در اساس دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تا به امروز جهت به کار انداختن اقتدارهای نو در ساحه صنعت و استفاده ثمراناک کارخانه‌های موجوده به راه ماندن استحصال محصولات رقابت‌پذیر و عوض کننده واردات، تقویت امکانات‌های صادراتی کشور و عموماً در سمت اجرای برنامه‌های استراتژی مملکت یک سلسله تدبیرهای سودمند را عملی نموده است و در دایره تطبیق هدف چهارم استراتژی حکومت کشور صنعت‌کنانی با سرعت برای افزایش استحصال محصولات ساختمانی، فراگیری ساکنان محلی با کار دائمی و رشد صنعت قدم‌های استوار می‌گذارند. 24 июл дар шаҳри Хорух форуми байналмилалии Помир Инвест 2026 баргузор мегардад. ҳоло корҳои омодагӣ бо суръат идома дошта барои дар сатҳи баланд гузаронидани форуми тамоми шароити зарурӣ муҳайё карда мешавад. ин намоиш зиёда аз 400 нафар соҳибкорону сармоягузорон ва намояндагони ташкилоту идораҳои гуногунро ба ҳам меорад. гузориши Моҳираи Тоҳир дар ин хусус. маркази маъмурии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон шаҳри хорух рӯзҳои наздик мизбони яке аз рӯйдодҳои муҳими иқтисодии сол форуми байналмилалии сармоягузорӣ Помир Инвест 2026 мегардад. ин ҳамоиши бонуфуз ки 24 июл баргузор мешавад, сармоягузорон, соҳибкорон, намояндагони вазорату идораҳо, шарикони рушд ва меҳмонони дохиливу хориҷиро ба ҳам меорад. ҳоло омодагӣ ба баргузории форум бо суръати баланд идома дошта, тамоми сохторҳои марбута барои дар сатҳи баланд баргузор намудани он тадбирҳои заруриро амалӣ менамоянд. тибқи барномаи форум баргузории ду ҷаласаи муҳими панелӣ дар назар дошта шудааст. дар панелҳо масъалаҳои ҷалби сармояи хориҷӣ, густариши ҳамкориҳои иқтисодӣ, таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ ва нақши онҳо дар рушди иқтисодиёти вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон мавриди баррасӣ қарор мегиранд. ҳадаф аз баргузории форуми мазкур ин ҷалби сармоя ба иқтисодиёти вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон мебошад. тазаккур бояд дод ки дар чорабинии мазкур зиёда аз 30 давлати дунё субъектҳои соҳибкорӣ ва сармоягузорони хориҷӣ даъват карда шудаанд. иштирокчиён ҳамчунин имкониятҳои сармоягузорӣ, татбиқи лоиҳаҳои истеҳсолӣ ва дурнамои рушди бахшҳои афзалиятноки иқтисодиёти вилоятро муҳокима хоҳанд кард. интизор меравад ки дар кори форум зиёда аз 400 нафар соҳибкорон, сармоягузорон, намояндагони ширкатҳои ватаниву хориҷӣ, шарикони рушд ва дигар меҳмонон иштирок намоянд. айни замон корҳои омодагӣ дар тамоми мавзеъҳои баргузории форум аз ҷумла толорҳои ҷаласа, майдонҳои намоишгоҳ ва дигар иншооти қабулу хизматрасонӣ бо суръат идома дорад. барои иштирокчиён ва шахсони хоҳишманд тамоми маълумоти зарурӣ вобаста ба барномаи форум ба қайдгирӣ ва дигар иттилоот тавассути сомонаи расмии Помир Инвест .tg дастрас буда ҳар як хоҳишманд метавонад аз он истифода намояд. дар чорабинии мазкур намоишгоҳи молу маҳсулоти вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон инчунин дастовардҳои субъектҳои соҳибкорӣ ба намоиш гузошта мешаванд. форуми байналмилалии Помир Инвест 2026 ҳамчун майдони муҳими муколамаи иқтисодӣ барои муаррифии имкониятҳои сармоягузории бадахшон ва ҷалби сармоя ба рушди устувори минтақа арзёбӣ гардида дар таҳкими ҳамкориҳои иқтисодӣ ва рушди иҷтимоиву иқтисодии вилоят нақши муҳим хоҳад гузошт. Моҳираи Тоҳир, Муборакшоҳи Рустам, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ахбор. сокинони ноҳияи Ёвон бо мақсади беҳбуд бахшидани сатҳи рӯзгор ва таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ қитъаҳои корами назди ҳавлигиро самаранок истифода карда дар баробари қонеъ гардонидани эҳтиёҷоти хеш қисмати маҳсулоти ба дастомадаро пешниҳоди бозорҳо менамояд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронамон. дар ноҳияи Ёвон истифодаи самараноки қидаҳои наздиҳавлигӣ ба яке аз омилҳои муҳими таъмини амнияти озуқаворӣ ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинон табдил ёфтааст. ин аст ки бо истифодаи оқилонаи замин ҳамасола сокинон барои худ захираи дусолаи маводи ғизоӣ омода менамоянд. мо сокинони ҷамоати диҳоти обшорони ноҳияи Ёвон солҳо бо заминҳомонро пурсамар истифода мебарем. барои иқтисодиёти оилаҳомон ҳар як ки бо ҳамин заминҳоро 2 бор 3 бор ҳосил мегирем.
چیزی که در شما دیده استودید حاصل یکم علاقه با جمع‌آوری کردیم، حاصل دوم در بعضی قطعات کش کردیم. عموما ما ساکنان همین پرثمر استفاده می‌بریم زمین. استفاده ثمراناک زمین برای دهقان مبلغ می‌بره، زندگیش به میکنه. محتاج مثلا دیگه دولت نمیشیم و ثمراناک استفاده می‌بریم، صادرات می‌کنیم، بازارهای ناحیه دا، بازارهای جمهوری دا صادرات می‌کنیم، ذخیره می‌کنیم برای زمستان، برای هر یک عائله برای خودش باز ذخیره می‌کنه. بانک‌ها چند نمود شربت تیار می‌کنن، ذخیره میکنن، زمستان با استفاده میبرن. امروز قریب هر یک قیده نزدیکاولیگی با رعایت طلبات اگرتکنیکی کشت کرده شده. با انتخاب نوهای سرحاصل زراعت و سبزوات، دهقانان در یک سال از یک قیده زمین تا 3 حاصل به دست میآورند که این نشان دهنده فرهنگ بلند زمینداری میباشد. نزد حالی ما اینم 10 سوتیقای بقلاجان، گشنیج و کروب مثلا بودری محصولات میکنیم برای زندگی خودمان. خود ما زیادی که نه با بازار میبریم میفروشیم، زندگیمون پیش برده استیم. ذخیره میکنیم برای خودمان، اویلامون هم مثال تامین میکنیم. این نداریم پیشوای ملت ده که هم خیلی امکانیات هست. میبریم بازار به تشویش مثال فروخته میویم. با مقصد استحصال محصولات با صفت و فراوان، ساکنان اینچنین گرمخانه‌ها بنیاد نمودند که در آنها در چند مرحله بادرینگ، قلنفر شیرین و تیز و نوع‌های گوناگون کبودی پرورش کرده می شود. این تدبیر امکان می‌دهد که طلبات بازار و اهالی با سبزوات تر و تازه در همه فصل‌های سال تامین گردد. در زمین نزدیکاولیگی ساکن جماعت دهاتی به نام گلسره یوسفوی ناحیه حسن عبدالکریم زاده که بیش از 10 ساتیق را تشکیل می‌دهد، قریب تمام محصولات کشاورزی کیش شده است. طور خودی او ابراز نمود همساله از حساب فروش محصولات پرورش نموده از 20 تا 30 هزار سامانی فایده صاف به دست آورده. در این برابر مواد غذایی و افشرده و دیگر نمودی لوبیا و غله‌دانگی را برای 2 سال آینده ذخیره می‌نماید. امکانیت و امتیازهایی که دولت برای رشد ساحه کشاورزی فراهم آورده است، فعالیت دهقانان را باز هم گسترش داده. با استفاده از این ساکنان محصولات پرورش نموده خویش را جمع‌آوری نموده در نقطه‌های مخصوص و شفاف راه‌ها به فروش می‌گذارند. این اقدام نه تنها بازار استعمالی را با محصولات تر و تازه وطنی تامین می‌کند، بلکه به بلند گردیدن درآمد و بهتر شدن وضع اقتصادی عائله‌های ساکنان می‌گردد. زمین آبی داریم که در این زمین‌ها پمیدور و بادرینگ، بایمجان و بلغاری، تربوز و خربوزه یک چند نمود زیراده‌ها کش می‌کنیم که زمین ما اینچنین در سر شاهراه میباشد. برای پیشکش خلق کرده فروخته از این حساب زندگی خود را پیش میبریم. مورد ذکر است که استفاده ثمراناک هر قیده زمین نزدیکاولیگی در ناحیه یاوان امروز به یک تجربه نمونوی تبدیل یافته در تامین امنیت عضوخواری و رشد اقتصادی ملی سهمی نظررس می‌گذارند. мавсими ҷамъоварии ҳосили ғалатдона яке аз марҳилаҳои муҳимтарини фаъолияти кишоварзон ба ҳисоб меравад. имрӯзҳо дар хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри исфара маъракаи дарави ғала бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ва риояи муҳлатҳои агротехникӣ идома дошта беш аз 4876 тонна ғала ҷамъоварӣ гардидааст. дар баробари ҷамъоварии ҳосил деҳқонон ба истифодаи самараноки замин аҳамияти ҷиддӣ дода кишти такрории зироати гуногунро низ роҳандозӣ менамоянд. тафсилоти бештар дар гузориши хабарнигорони мо. дар хоҷагии баландкӯҳи кооперативи тиҷоратии тухмипарварии чоркӯҳ маъракаи дарави ғала бо суръати баланд идома дорад. деҳқонон аз ҳар рӯзи мусоиди офтобӣ самаранок истифода намуда барои ҷамъоварии саривақтии ҳосил ва таъмини амнияти озуқаворӣ талош доранд. дар кооперативи мазкур ҳар як қитъа замин пурсамар истифода гардида ҳамасола аҳли заҳмат ҳосили хуби маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ аз ҷумла ғала ба даст меоранд. кишти саривақтӣ ва истифодаи технологияи парвариши он имкон дод ки ҳосили имсола нисбатан хуб буда натиҷаи меҳнати софдилонаи аҳли заҳмат мебошад. барои ҷамъоварии беталаффуз саривақтии ҳосили ғаллазор техникаҳои зарурӣ ҷалб карда шуда дарави ғалла дар асоси риояи талаботи бехатарӣ аз сӯхтор идома дода мешавад. асоси муваффақияти кишоварзони хоҷагиро ҷорӣ намудани таҷрибаи муосир, коркарди босифати замин, интихоби тухмиҳои ба иқлими парвариш мутобиқ, ғизодиҳӣ ва риояи дигар чорабиниҳои дар доираи агротехникаи кишту парвариши зироат пешбинишуда ташкил медиҳад. асосан ба самти тухмипарварӣ машғул ҳастем. хоҷагии мо мана ҳоло ҳозир дар майдони 69 гектар кишти ғалладонаро кошта будем. чуноне ки мебинед ҷамъоварии он идома дорад. дар айни ҳол мо 59 гектар замини ғалладонаро ҷамъоварӣ кардем.
که از این زیاده از 70 سنر حاصل داده شده است. اساساً در خواجگی ما نوهای گندم تیمیریازوفکا، الکسیج، ماسکوفسکی سینو و سلطان کش کرده شده است که با اقلیم ما موافق می باشه. در همین زمین های بعد از غله غون داشته شده ما کشتای تکراری برای خوراک چاروا مکه سیلاس، جرمکه سیلاس میکاریم و پولیزی. عموما در میدان 32 گکتار کشتی تکراری گذرانده می شود. با مقصد استفاده ثمرناک هر قطعه زمین بعد انجام دروی غله کشتی تکراری براه مانده شده. این اقدام به افزایش استحصال محصولات کشاورزی و تأمین بازار داخلی با محصولات تر و تازه مساعدت خواهد کرد. رشد استحصال غله‌دانگی ها یکی از هدفهای مهم استراتژی دولت به شمار می رود. پیشوای ملت محترم امام علی رحمان بارها تاکید نمودند که استفاده ثمرناک هر وجب زمین و افزایش استحصال محصولات کشاورزی زمینه اساسی تأمین امنیتی اوضاع‌قواری مملکت می باشد. دهقانان خواجگی تخم پروری چارکوه با روحیه بلند و حس مسئولیت بهر اجرای نقشه‌های استحصالی مهنت نموده سهم خود را در تحکیم امنیتی اوضاع‌قواری کشور و رشد ساحه کشاورزی می‌گذارند. صابر ایوبی، صاحبان قربان، شهر اسفره، اخبار. در ناحیه شهر نو با مقصد دستگیری کشاورزان، معرفی محصولات تر و تازه و رشد ساحه کشاورزی گوشه دهقان تشکیل کرده شده است. در این گوشه دهقانان محصولات خود را با نرخ دسترس به خریداران پیشنهاد می‌نمایند. موضوع را همکاران ما شرح می‌دهند. گوشه دهقان که در کنار شاهراه دوشنبه ترسونزاده در حدود ناحیه شهر نو جایگیر است، یکی از نقطه‌های مهم فروش محصولات تر و تازه کشاورزی در این منطقه به حساب می‌رود. در اینجا دهقانان از خواجگی‌های گوناگون ناحیه و منطقه‌های همسایه میوه و سبزیجات، پالزی، محصولات باغداری و دیگر محصولات کشاورزی خود را به واسطه به خریداران پیشنهاد می‌کنند. به خاطر آنکه محصولات بدون میانه‌رو به فروش برآورده می‌شود، نرخ آنها نسبت به بازارها دسترس و مناسب است. خریداران همروزه محصولات تر و تازه، خوش‌صفت و از جهت اکولوژی تازه را با نرخ‌های موافق دسترس می‌نمایند. این گوشه نه تنها برای ساکنان ناحیه شهر نو، بلکه برای مسافرانی که از این شاهراه گذر می‌کنند امکانیت خوب است تا محصولات وطنی را خریداری نمایند. کلی 4 سال میباشد که در شاهراه دوشنبه ترسونزاده گوشه دهقان رو به حساب داده هستند که امروز دهقانان ما حاصلات خود را آورده در همین گوشه دهقان با نرخ‌های دسترس می‌فروشند و مهمانانی که از این شاهراه می‌گذرند از این میوه و سبزیجات تر و تازه خریداری می‌نمایند. فعالیت چنین نقطه‌های فروش به دستگیری استحصال کنندگان محلی، افزایش درآمد دهقانان و تأمین اهالی با محصولات با صفت وطنی مساعدت می‌کند. در دایره برگزاری مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی با جلب قسم و واحدهای نظامی گارنیزون سوخت در شهر خوجند جلسه برگزار شد. همکاران ما گزارش می‌دهند. در تالار مجلسی کمیساریات حربی ولایت سوخت در دایره برگزاری مشق‌های مشترک عملیاتی استراتژی با جلب قسم و واحدهای نظامی گارنیزون سوخت با اشتراک رئیسان شهر و ناحیه‌ها، کمیسران حربی و دیگر مسئولین و نمایندگان ساختارهای قدرتی در شهر و ناحیه‌های این ولایت جمع عملیاتی سفربری برگزار گردید. پیش از آغاز جمع مذکور وزیر مدافع جمهوری تاجیکستان با رهبری ساختارهای مربوطه رئیسان شهر و ناحیه‌های این ولایت صحبت نمود. وزیر مدافع نخست توجه حاضرین را به اجرای دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در سمت مدافع دولت و بلند برداشتن اقتدار مدافعی کشور جلب نمود. همچنین تاکید رفت که محض در یکجایگی با عملی نمودن اقدام‌های سازنده در سمت‌های خود ما می‌توانیم بهر تطبیق هدف‌های استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان که برای رشد و پیشرفت وطن عزیزمان و زندگی از این هم با سعادت مردم روانه گردیده‌اند سهمی ارزشمند گذاریم. ابراز گردید که وضع مرکب و زود تغییر یابنده جهان امروزه و درگیری‌ها در منطقه‌های علاهیده از هر یک شهروندی با آر و ناموس، مخصوصاً مسئولین دخلدار و رهبریت شهر و ناحیه‌های جمهوری تقاضا می‌نماید که بهر آرامی و ثبات تاجیکستان عزیز و صاحب استقلال تمام دانش و تجربه خود را روانه نماییم.
در ادامه اوید به دعوت تیرماهی شهروندان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان، آموزش ذخیره‌های سفربری، آمادگی جدی به پرد حربی که به مناسبت تجلیل سزاوار جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی برگزار می شود و دیگر مسائل مهم سخن رفت. همین طور در ادامه جمع آمد رهبریت مقامات‌های حفظ حقوق، ترتیبات جمعیتی و رئیسان شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت و مشغولیت‌های تعلیمی جلب گردیدند. در این قسمت نمایندگان وزارت مدافعه، شورای امنیت جمهوری تاجیکستان و دیگر ساختارهای دخلدار در موضوعهای گوناگون ساحوی معروضه نموده، ضمناً مسائل‌های مهمی وابسته به امنیت و ثبات کشور را بررسی کردند. در شهر دوشنبه بخشیده به 1050 سالگی نخستبانوی صاحب دیوان ادبیات تاجیک فارس رابعه بلخی همایش جمهوریوی جوانان و ورزشگران تحت عنوان رابعه بلخی نخستبانوی صاحب دیوان ادبیات تاجیک فارس برگزار گردید. گزارش در این خصوص. در کار همایش عالمان و دانشمندان، نمایندگان مؤسسه‌های تحصیلات عالی، پژوهشگاه‌های علمی، وزارت و اداره‌ها و جوانان و ورزشگران فعال کشور اشتراک نمودند. در قسم علمی همایش عالمان و ادبیاتشناسان معروف جمهوری با معروضه‌های علمی برآمد کردند. ضمن همایش مسائل‌های مربوط به آموزش و ترغیب میراث ادبی رابعه بلخی، نقش او در رشد ادبیات تاجیک فارس، سهم عنوان در تشکل تمدن ملی، اهمیت آثار کلاسیکی در تربیت معنوی جوانان و راه‌های گسترش توجه نسل جوان به مطالعه ادبیات کلاسیکی مورد بررسی قرار گرفتند. هدف اساسی همایش ارزش‌گذاری به میراث گرانبهای ادبی و فرهنگی رابعه بلخی، معرفی جایگاه و نقش او در تشکل ادبیات تاجیک فارس، ترغیب ارزش‌های ملی، تحکیم خودشناسی ملی، بالا برداشتن معرفت فرهنگی و ادبی جوانان و جلب آنها به آموزش آثار پرغناوت نیاگان ارزیابی گردید. تاکید شد که برگزاری چنین همایش‌های علمی معرفتی برای گسترش کارهای علمی تحقیقاتی وابسته به میراث رابعه بلخی، تحکیم احترام جوانان نسبت به ارزش‌های تاریخی و فرهنگی ملت، بالا برداشتن سطح خودشناسی ملی و ترغیب ادبیات کلاسیکی تاجیک اهمیتی مهم دارد. موضوعهای سیاحی تاجیکستان توجه جهانگردان و سیاحان را در دوران صاحب استقلالی باز هم بیشتر نموده است. شهر نارنگ نیز امروزها مکان دوست داشته ترین برای جهانگردان محسوب می‌یابد. مدنیت بلند شهرنشینی ساکنان بود که ساحل کل و دریاها از پرتاب‌های سخت معیشی تازه کرده شد. گزارش همکارانمان در این خصوص. شهر نورک موضع‌های زیادی سیاحی داشته جای دوست داشته ترین برای جهانگردان و سیاحان خارج و داخل کشور محسوب می‌یابد. عکسی تازگی ساحل که با ابتکار سرریاست حفظ محیط زیست ولایت ختلان و شعبه حفظ محیط زیست در شهر نورک برگزار کرده شد، از تدبیرهای بهداشتی جهت تازه و آزاده نگاه داشتن یکی از ثروت‌های طبیعی آب مصفای کل و دریاها را در بر می‌گیرد. در عکس تازگی ساحل کل و دریاهای امروزه برگزار گردیده، کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌ها، جوانان و اهل جامعه شهر نورآفران نورک فعالانه شرکت نمودند. مسئولان دایر گردیدن چنین تدبیر تازه‌کاری را همچون عمل آبادکارانه جهت سزاوار استقبال نمودن جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی و با مقصد بهداشت محیط زیست ارزیابی کردند. در عکس تازگی ساحل، ساکنان شهر با حس بلند مدنیت شهرنشینی خویش شفت کل ساحل دریاها همچنین ده‌ها انشاءات سیاحی را از پرتاب‌های سخت معیشی تازه نمودند. با عملی نمودن حشر عمومی، شفت راه‌های نقلیاتی، صحن منزل‌های استقامتی، کارخانه و مؤسسه‌های اقتصادی و اجتماعی شهر تازه‌کاری گردیدند. با استفاده از تکنیک‌های ساحوی، مجموع پرتاب‌های تازه گردیده حدود شهر به پرتابگاه بیرون از شهری انتقال داده شد. مسئولان چنین تدبیرهای بهداشتی محیط زیست را آینده هم برگزار نموده، با این وسیله شهر نورک را همچون شهری تازه و آزاده به مهمانان و سیاحان معرفی خواهند کرد. در صحیفه نوبتی همکاران ما شما را با خبرها از خارج کشور آشنا می‌سازند. توجه نمایید. در کره جنوبی معروفیت مؤسسه‌های بکارمندان می‌افزاید. این به افزایش ارزش مهنت، نرسیدن قوه کاری از سبب پیشروی اهالی و استفاده همه‌جانبه پرداخت‌های غیرنقدی وابسته است. ربات‌ها در طربخانه‌ها و آشخانه‌ها قریب پورا به طور مستقل کار می‌کنند. معروفیت قهوه‌خانه‌های رباتی با سبب نارسایی کارمندان از جمله پیشروی اهالی شهر داده می‌شود. نسل جوان کریگی نمی‌خواهند در وظیفه‌های کم‌مزد کار کنند که این باعث نارسایی کادرها در بازار مهنت می‌گردد.
غیر از آن تطبیق تکنولوژی‌های نو به صاحبان تجارت امکانیت می‌دهد که درآمدناکی را نسبت به قهوه‌خانه‌های مقرری بیش از 40% افزایش دهند. این به واسطه صرفه مزد مهنت به دست آورده می‌شود. قهوه‌خانه‌های رباطی در کره جنوبی با ریتم دینامیکی حیات، نارسایی وقت و رغبت ساکنان به تکنولوژی معمولند. در سال 2024 در کشور تقریباً 9000 قهوه‌خانه اتوماتیک و نقطه‌های خوراکخوری شبانه‌روزی موجود بودند. طبق پیشگویی‌های تحلیلگران، شماره آنها به تدریج می‌افزاید. آثارخانه لووری پاریژ روز چهارشنبه به مهمانان دسترسی به گالریای غارت شده آپولون را باز کرد و پیش از آن اکسپونات‌های گرانبها را از آنجا خارج نمود. در ماه اکتبر سال گذشته حملگران نصف روزی به آثارخانه درآمده 9 جواهرات را دزدیدند که در بین آنها تیرها، گوشوارها، گردنبندها و امپراتورهای فرانسه میباشند. ضرر غارتگری 88 میلیون یورو ارزیابی می شود. گالری آپولون که از زمان غارتگری بسته شده است، امروز درهای خود را برای مهمانان باز میکند. کلکسی‌ها و اکسپونات‌های ارزشمند که در آن نگاه داشته میشدند، برای پورا آشکار کردن زیبایی رسم‌های دیواری و آرایش‌های هیکل‌کشی برآورده شدند. طوری که در مؤسسه اظهار کرده می شود، گالری به تعینات ابتدایی عصر 17 برمیگردد که از یک اثر مستقل صنعت عبارت است. لور که از سال 1993 گشوده شده بود و قبلا قرارگاه شاهانه به حساب می رفت، آثارخانه سرقدمترین در جهان باقی می ماند. یونان محوره صنعی خود را که نانویم نامگذاری شد به استفاده قرار داد. محوره در اساس ذهن صنعی کار میکند و مقصد فعالیت آن معین نمودن منطقه‌های سوختار، اندازه‌گیری، سبب به عمل آمدن و فرستادن اطلاعات را به آتش نشانان میباشد. در یونان هر سال هزارها گکتار زمین از سوختارهای جنگل نابود گشته، صدها نفر زیر خطر قرار میگیرند. تکنولوژی مذکور به آتش نشانان امکان میدهد که زود عمل نمایند. نانویم اندازه کمتر از 1 متر داشته با کامراهای نورهای انفراسرخ مجهز است. همه معلومات به مؤسسه‌های داخلدار فرستاده می شود. این یک قدم نو برای ساحه کیهان است. در آینده نزدیک یونان با شریکان اروپایی خود نیت دارد که محوره رادیولوکاسیونی و هم اپتیکی را پرتاب کند. ارزش لایحه 200 میلیون یورو ارزیابی می‌گردد. در آینده کشتی کیهانی اینچنین برای حفظ خط سرحدی و نظارت میدان کشت استفاده خواهد شد. شماره قربانیان زکام ابولا در جمهوری دموکراتیک کنگو و اوگاندا از 1000 نفر افزود. اما با گفته سازمان عمومی جهانی تندرستی، سرایت‌های تصدیق شده می‌توانند 2 برابر زیاد باشند. طبیبان بیماران را در 5 ولایت جمهوری دموکراتیک کنگو آشکار کردند. با گفته رهبر سازمان عمومی جهانی تندرستی، این اوج نسبت به همه اوج‌های قبلی زودتر پهن می‌شود. تشکیلات اینچنین گزارش داد که آزمایش یک چند واکسین‌ها تا حال ادامه دارد. дар шаҳри хуҷанд мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ байни калонсолон баргузор гардид. дар мусобиқа 170 варзишгар аз шаҳру ноҳияҳои кишвар бо ҳам қуввоозмоӣ намуданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи раҳматшоҳи обид. در شهر بوستانی خوجند مسابقه باشگاه جمهوریوی اوید به گوشتین ملی گوشتینگیری بین کلانسالان مردان و زنان مرحله انتخابی دومی چمپیونات جهان اوید به گوشتینگیری برای دریافت جام مربی شایسته ورزش جمهوری تاجیکستان استاپیروف در سطح بلندی تشکیلی گذرانده شد. در مسابقه 170 نفر از جمله 6 نفر زنان از ولایت مختار گوستان بدخشان، سوخ، ختلان، شهر نایتاب مرکز، وادی رش و چند دسته از شهر دوشنبه با هم آزمایی کردند. در مراسم افتتاح مسابقه مسئولین کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان غالبان این مسابقه مذکور کشور عزیز ما را در این قهرمانی دوم جهان معرفی میکنند. طوری که پیشوای ملت بارها تاکید کردند که ورزش برای نسل جوان همچون مقطع بزرگی جهان فهمی و ترغیب ارزش‌های عالی انسانی از قبیل دوستی و برادری، صلح و آزادی و همکاری‌های سودمند میان خلق‌ها خدمت میکند. گوشتین ملی یکی از سنت‌های قدیمی ما هست که طول چند سالی است که مردم ما با این نمود رشته ورزش مشق و تمرین نموده ایستادند و با دستگیری و غمخواری پیشوای محبوبی ازمون که سال 2022 گوشتین ملی گوشتینگیری مقام بین‌المللی را گرفت و کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اصول با اصول دهه به دهه مسابقه‌های محل به محل از رشته ورزشی گوشتینگیری برگزار کرده ایستاده است که از این مسابقه‌های دهه به دهه
чеҳраҳои нав ба ҳайати дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ворид месозад. мавриди ёдоварист ки 15-16 августи соли равон бахшида ба 35-солагӣ истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе дуюмин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштини миллии гӯштингирӣ баргузор мегардад. Дар чемпионати имсола варзишгарон беш аз 70 давлати ҷаҳон даъват шуданд. паҳлавонон дар 9 вазн, 3 вазн байни занон ва 6 вазн байни мардон бо ҳам рақобат хоҳанд кард. дар ҳамаи вазнҳо ба ғолибон $20,000, барандагони медали нуқра $10,000 ва медали биринҷӣ $5,000 амрико тақдим карда мешавад. ёдовар мешавем ки нахустин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ аз 28 то 31 августи соли 2024 дар шаҳри Душанбе баргузор шуда, дар он зиёда аз 200 нафар варзишгар аз 60 мамлакати ҷаҳон иштирок карда буданд. бинандагони гиромӣ, ин буд нақши навбатии иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.